ንብረቱ ድማ ተዋፂሉ ግን ህይወት አጥፊአትኒ ንሓንኩሽተ ኮይና ግን አንተ ተንበልብለ ድሮ ብላቴ የተማረው ታስታውስ ከሆነ ጸረ ሰው ፈንጂ ስታልፈው በቁመህ አትሄድ በቁመህ ከሄድክ ይፈነዳል ጸረ ሰው ስለዚህ ትንበለበልና አንዱ ጅህን አንዱ ፈንጂ ላይ ያረክስቴር ግን ለጅህ ክብደት ስላልተሰራ አይፈነዳም ስለዚህ እንደሱን አይነት ወርዳ ተንበልብለ ነው የምታልፈው እንደዛ ተንበልብለ እንለፈው እንጂ እንደው እንዴት በአንድ ጊዜ እንጭነዋለን ተብሎ የታለፉ ብዙ ነገሮች አሉ በነገ ለህዝቡ ታስቡ ለኢትዮጵያም ታስቡ ሁላችንም በስምሬት ላይ ነው የነበርነው በአገሪቱ ውስጥ ድንጋጤ ነው የተፈጠረው በጣም ግሩም ነው በእውነቱ እንደዚህ አይነት መርሃ ግብሮች ናቸው መቀጠል ያለባቸው ዲያቆን ዳንኤል ምክንያቱም ዞሮ ዞሮ winning the hearts and minds የሚባለው ነገር ነው ባውደ ግንባር ያለውን መወጣት ተችሏል ቀደም እንዳልነው ግን በሰው ልብ ያለው በሰው ህሊና ያለው ነገር በተመለከተ ብዙ ስራ ይጠይቀናል አገር ነው የምናስተዳድረው ከኛ ቀጥሎ የሚመጣ ትውልድ አለ ለዛ ትውልድ ማስተላለፍ አለብን ነገራችን ላይ በተለይ አሁን ባለው ሁኔታ 100% ከጠቅላይ ሚኒስትር አብይ መንግስት ጋር ነው የምቆመው ነው በግሌ ስለዚህ አሁን መስራት ያለብን በዚህ ዘመን የመጣው ሰው ቅድም ራክ ሄዶ እንደተናገሩት ከሱ የተሻለ ሰው ለኢትዮጵያ ማን ይመጣል እውነት መነጋገር ካለብን ደግ ሰው ነው የዋህ ሰው ነው ሀገሪቱን እንድታድግ እንድትለወጥ ነው ትልቅ ስራ የሚሰራው ሪሳቱን መንግስት ጠንካራ ሁን ደፋር ሁን ዓላማ ያለው ሁን መንግስት እንደሱ ነው መሆን ያለበት ቆፍጣና ነው መሆን ያለበት በእጅ ያለው ሰይፍ የሰላም ሰይፍ ነው በእጅ ያለው ሰይፍ እንዲህ አይነት አመት ሲመጣ ደግሞ ስራ የሚሰራ ሰይፍ መሆን ይችላል እንደ ቄሶች ምን ሆናችሁ ነው በጣም ከባድ ጊዜ ላይ ያለነው እኔ ድሮ አስታውሳለሁ ወደ ቤተ ክርስቲያን መሄድ ስፈልግ የሆነ ነገር ካጠፋው ራሱ የሆነ እግዚአብሔር የሚቀጣኝ ነው የሚመስለኝና በሩ ላይ መጠጋት አልፈልግም ነበር ገና ተሐምር ያሳየናል እሱ እንደ ነብይ ነው ብሎ የሚያምኑ ኦርቶዶክሶች ናቸው ያሉት ይህ ምንድነው የሚያሳየው እንደ ህዝብ መዝቀጣችንን ነው እንደ ህዝብ የሃይማኖት ሀገር ነው ብለን የሃይማኖት ሀገር ናት ሀገራችን ብለን እኛ ሃይማኖተኞች ነን ብለን እኛ ንጹሃን ነን ጥሩ ሰዎች ነን ብለን እንደ ህዝብ ስናስተጋባ የነበረው ወሬ ሁሉ ውሸት መሆኑን ያሳያል ጠቅላይ ሚኒስትር አብይ ምንም የማያውቅ ትሁትና ተራሰው በመምሰል ሆኖ በመታየት አቅሙን አያሳይህም ይላል ያለውን አቅም አታይም እናንተም በቃ ችግር ሲተክል ስታየው ወይም ደግሞ እንደ አንድነት ፓርክ አይነቶቹ ነገሮች ሲሰራ ስታየው ሌላ ዕውቀት ያለው እንዳይመስልህ ሆነህ ትታለላለህ የቁርጥ ቀን ሲመጣ ብቻ ነው እነዛ ነገሮች የምታውቀው አዋት ማታ የሚዋሽን ሰው everybody supporting like Abiy Ahmed ምናምን ነገር ሰፖርት የምታደርጉ ሰው beyond idiot ምንም ሊሚት የሌለው stupidity ነው ያላችሁ ድሮኑን በተመለከተ አሁን በዚህኛው ጦርነት እንግዲህ ከ19ኛ እና ከ20ኛው ክፍለ ዘመን ጦርነት ወደ 21ኛው ክፍለ ዘመን ጦርነት የገባንበት ነው እያንዳንዱ አጋጣሚ የታሪክ አጋጣሚ ለሀገር ይዞ የሚመጣ ጉዳይ አለው በጎ ጉዳይ አለው ምናልባት ይሄን እንደ በጎ ነገር ልንወስደው ይገባል በየገምታለሁ እና ጦርነቱ የ20ኛው ክፍለ ዘመን ጦርነት ነበር በጣም የገረመኝ ላኒ አንድን ሲቪሊያን ሳንገድል ነው እዚህ ደረስነው የሚለው የጠቅላይ ሚኒስትሩ ውታደር ቢሆን ኮንፊደንስ በጣም የገረመኝ እዚህ ላይ እንደው ሐሳብ እንጨምርበት ለምሳሌ እኔ አውቃለሁ ቦምብ ተሸክመው ሄደው የነበሩ የአየር ኃይል አባላት ኢላማቸው አካባቢ አንድ ሰው ሁለት ሰው በማየታቸው ይዘውት የነበረውን ቦምብ ተከዜ ወንዝ ውስጥ የጣሉ ማለት ነው ሰው ላለመምታት ሲሉ ወይም አንዳንዶቹ ይዘውት የመጡት ቅዱስ ጦርነት ተብሎ የተደረጉት እንኳን በጣም ብዙ አደጋ ደርሷል በጣም ጥንቃቄ የተሞላበት ስራ ነው በነገራችን ለመከላከያ ያሳየው መልካም የአየር ጥቃቱ በትናንትናው ዕለት እንዲሁም ዛሬ ሲፈጸም ውሏል ወደፊትም ይቀጥላል Outside the hospital we meet Alim whose house was bombed in Humera the site of reportedly some of the heaviest fighting between Ethiopian forces and the Tigrayan army he got shot in the leg I'm alone my mom and my dad were killed by the bombing ቅዱስ ጦርነት ተብሎ የተደረጉት እንኳን በጣም ብዙ አደጋ ደርሷል በጣም ጥንቃቄ የተሞላበት ስራ ነው በነገራችን ለመከላከያ ያሳየው These clothes are my only ones I wear them for days
Nobody helps me. I don't have enough water or food here. Nobody takes care of me. If more refugees arrive, Alem fears that the situation could get even worse. You must serve in the army or you'll be shot. They were Abiy soldiers and Amhara forces. What I've seen with my own eyes, there were corpses being burnt because they were Tigrayans. In a place called Abadishop, they killed them with knives and machetes. The Amhara forces did that. Some people in Meykadra were about to be killed because they were Tigrayans. Some old people. After several hours of waiting, Ethiopian Prime Minister said in the past couple of days that not a single civilian has been lost in this war in Tigray. Does that stack up with what you are hearing? Well, it does not, because one family after the other, one mother after the other, all of these young men, they told harrowing stories of violence. There has been violence in towns, in villages, there's been between groups, there has been many militias. It has been very bad. And of course, we have not had access, not the UN, nor the International Red Cross, nor the international non-governmental organizations that were operational in Tigray. We NRC had 100 relief workers there, 90 still inside. Many of them had to flee themselves. Hopefully we can now, with the new deal negotiated between the UN and the government, we can all return to resume humanitarian relief inside of Tigray, and then we will know more of what has happened to the civilian population, including the Eritrean refugees who were there, 100,000 of them. نعوصيلني لا بكو صمايليو وصنعي نحامي ماس بغيره ساعه نعوصيلو خلت خازيرا وقعني قازني دم افعو سوايو لحرب ايدا همزيلاتن ቅዱስ ጦርነት ተብሎ የተደረጉት እንኳን በጣም ብዙ በጣም ጥንቃቄ የተሞላበት ስራ ነው። በጣም ቅዱስ ጦርነት ተብሎ የተደረጉት እንኳን በጣም ብዙ አለ እንደ ደዋንበ በጣም ጥንቃቄ የተሞላበት ገዛማ ሁሉ ስንዴን ተለማቱ ስንዴ ንብረቱ ድማ ተዋጽኢሉ ግን ህይወት አጥፊአትኒ ንሓንኩሽተ ኮይና ተንኳለት ሬሳ አምጪና ምስ ወዳና ለእንውን ያው ሬሳ ሲናለን ሓምክሽተ ምጪና ያው ሓምዝ ገርና ካቱ ለነወረ ቁሩ ሓምክሽቲ ናይ አጽም ገለመለ ለነወረ ሱኢና ካብ አخሻቲርና ኢና ቀይርና ቅዱስ ጦርነት ተብሎ የተደረጉት እንኳን በጣም ፈልጋለሁ ነው ምንነግርሽ። ከዚህ በላይ ምን ያድርጉት? አንድ ቦታ ላይ ተሰብስበን ስላላገኙ ነውና ኒውክሌር ስላልወረወሩብን እንጂ ይህን ህዝብ ማየት የማይፈልጉ ሰዎች አሉ ነው። ስማቸውን ወደፊት እናመጣዋለን። አሁን ላይ ያልነገርሽም ያልኩሽም ለዚህ ነው። በብዛት ደግሞ የግድ መንግስት ባለስልጣናትም ላይ ሆኑ ይችላል። አጋፋሪዎች አሉ። የኤርትራ ጦር ትግራይ ገብቷል። ጦርነቱ እየተሳተፈ ነው። ቅድም ብያለሁ። በቃ ኢትዮጵያን አያውቋትም ሰዎቹ። How could you say this with 100%? ኢትዮጵያ እኮ 10,000 በላይ ጦር ደቡብ ሱዳን ያሰማራች ሀገር ናት። ከቸገራት እኮ እሱን ታመጣለች። ለምን ከኤርትራ ትወስዳለች? Is a man of peace. There are no Eritrean armies operating in Tigray right now. How could you say this with 100%? Belgium has been permitted to report in Tigray for the first time. The journalists is simply allowed in areas where the fighting is not taking place and also where the Amhara militias are present. Although what the journalist reports is nothing new because Dr. Tedros already told the world in the beginning that Eritrea is involved in the war and they have been involved in widespread looting and killing civilians along with Abiy's forces. Dr. Tedros also said the war was descending into an ethnic war. The journalist only confirms what Dr. Tedros said at the beginning of the war.
For example, in Shira, the journalist shows the looted hospital called Suhul Hospital, as you can see in the video. 2 wounded civilians lying in bed have no one to care for them. The doctors and nurses are either killed by the Eritrean and Abiy's forces or fled in fear of their lives. All the medicine and medical equipment are looted by the Eritrean forces. The man says the woman has an open wound cut from artillery strike shrapnel that was supposed to be sewn by doctors, but there are no medics around to put stitches and care for her, and her cut wound still remains open. Also, the mother of 2 said she was hit by shrapnel from the artillery strike from the Eritrean and Abiy's forces. She says some of them died who were hit next to her. One of her breasts is cut. Also, her little daughter was hit by shell shrapnel, as you can see her face. Her wound is infected because there are no medics to care after her wound. Still, both Abiy and Isaias are spreading propaganda to the world to hide their war crimes and crimes against humanity by saying no one is killed and Eritrea is not involved. Not only that, they are hiding their crimes by the ongoing communication and internet blackout. They are still killing civilians and raping women and young girls in the different parts of Tigray. And what's even worse is the Abiy's administration is still blocking humanitarian assistance to the Tigrayan people who are in dire need of food, water, medicine, and electricity, and let alone access to telecommunication and internet. Basic needs are systematically being denied to further kill civilians by inducing mass starvation. ማን አትግባ ይለዋል በራሱ ገባ ይህ ግልጽ መሆን ያለበት ይመስላል ኤርትራ ሰራዊት ናና እኛን እርዳን ህሊናዬ አይፈቅድም ችግራችን ውስጣችን ነው በራሳችን መፍታት እንችላለን ኢትዮጵያ ጦር እኮ ሶማሊያ አለ ኢትዮጵያ ጦር እኮ ማሰልጠኛ ጦር አላት እኮ ጦር ኢትዮጵያ እኮ የህዳሴ ግድቡን የሚጠብቅ አንድ ትልቅ ክፍለ ጦር ያላት ሀገር ናት እኮ ኢትዮጵያ እኮ በቦታው እኮ አላት በየክልሉ ያለው ሚሊሻ እኮ ብዙ አላት እሱን እኮ ማንቀሳቀስ ትችላለችና እንደው እቺን ሀገር እንዴት አድርገው ቢገምቷት ነው የኤርትራ ሰራዊት በትግራይ ጦርነት መሳተፉንና ንብረት መዝረፉን የሰሜን ዕዝ አዛዥ አመኑ። የእዙ አዛዥ ሜጀር ጀነራል በላይ ስዩም እንዳሉት ከሆነ የኤርትራ ሰራዊት በትግራይ ክልል ገብቶ መዋጋቱና የኢትዮጵያ ሉዓላዊነት ግዛት ጥሶ መግባቱ አሳዝኗቸዋል። እኛ በግላችን እንደ መከላከያ ኃይል ይሰማናል ያመናል የሚሉት መኮንኑ የኤርትራ ጦር መጥቶ ይርዳን እንደል ህሊና አይፈቅድልኝም ብለዋል። ጀነራል መኮንኑ በመቀለ ከተማ ከጥቂት ነዋሪዎች ጋር ባደረጉት ውይይትም በመከላከያ ሰራዊትም ሆነ በከፍተኛ የመንግስት ባለስልጣናት ደረጃ ለመጀመሪያ ጊዜ የኤርትራ ሰራዊትን ተሳትፎ አምነዋል። እኛ የራሳችንን ችግሮች በራሳችን መፍታት እንችል ነበር የሚሉት ጀነራሉ የኤርትራ ሰራዊት ከመንግስት ወገን ገብቶ ሲዋጋ እንደከረመ ገልጸው ዘርፎ የሄደው ንብረት ለማስመለስ ግን እንደሚቸገሩ በተዘዋዋሪ አስረድተዋል። የኤርትራ ሰራዊት ወደ ትግራይ እንዲገባ ያደረገው ህወሃት ነው የሚሉት ጀነራል በላይ ከሀገር መከላከያ ሰራዊት ጋር ተሰልፎ ህወሃትን ሲዋጋና የትግራይ ህዝብ ሀብት ሲዘርፍ ግን ለምን ማስቆም እንዳልተቻለ አላብራሩም። የኤርትራ ሰራዊት በጠቅላይ ሚኒስትሩ ይሁንታና ፍቃድ በትግራይ ክልል እንደገባና ሲዋጋ እንደነበር የአሜሪካ መንግስትን ጨምሮ በርካታ ዓለም አቀፍ ተቋማትን እንደዚሁም የተለያዩ የመገናኛ ብዙሃን ሲዘግቡትም ከርመዋል። ይሁን እንጂ ራሳቸው ጠቅላይ ሚኒስትሩን ጨምሮ ሌሎች ከፍተኛ የመንግስት ባለስልጣናት ይህን ሲያስተባብሉም ነበር። የሰሜን ዕዝ አዛዥ ጀነራል በላይ ስዩም ግን የኤርትራ ሰራዊት በትግራይ ክልል ውስጥ ገብቶ መዋጋቱን ራሱን መከላከያን ጨምሮ ራሳቸውንም እንዳሳዘናቸው ገልጸው ንብረት ዘርፎ እንደሄደ ማምነዋል። በዘመናዊ የሀገሪቱ ታሪክ የጎረቤት ሀገር ሰራዊት በውስጥ ጉዳይ ላይ ገብቶ ሲዋጋ ይህ የመጀመሪያው ሲሆን እንዲህ ያለው አካሄድ በዓለም አቀፍ ህጎች በአገር ክደት እንደሚያስጠይቅም የህግ ባለሙያዎች ያነሳሉ። እንደው ከሞትና አይቀር እንኳን እንደው ቢያንስ በሻቢያ ተገደልን እንበል እንጂ በዚህማ እንዴት ይሆናል የሚሉ ነበር ይመስለኝ። እኔ ማን አትግባ ይለዋል በራሱ ገባ ይህ ግልጽ መሆን ያለበት ይመስላል ኤርትራ ሰራዊት ናና እኛን እርዳን ህሊናዬ አይፈቅድም ችግራችን ውስጣችን ነው በራሳችን መፍታት እንችላለን ከዛ በላይ ደግሞ ኢትዮጵያ ግፉ ሞልቶ በእግዚአብሔር ዘንድ ሲፈስ የማይታይም ጦር አላት የሚታይ ብቻ አይደለም እና ሁለቱም ከሁለቱ አቅም በላይ የሚሆን ከሚታየው ጦራና ከማይታየው ጦር አቅም በላይ ምን ሆኖ ነው ሌላ ብድር የምትሄደው በአገራችን እኮ ሳይቸግር ጮህ ብድር ይባላልና
ጨው ብድር አትሄድም ኢትዮጵያ በጭራሽ። Artillery strikes on the town of Humera on the border with Eritrea between the 9th and the 11th of November. We interviewed several people from the town who alleged that shells launched from Eritrea had hit residential areas and the hospital. The Ethiopian army and regional Amhara forces and militia then reportedly took control of Humera, allegedly killing civilians and looting the hospital, banks, businesses, supermarkets and private houses. Artillery strikes against the town of Adigrat in early November reportedly forced many families to flee to the mountains. They were then trapped by heavy fighting between the 20th and 24th of November. አንዲት የትግራይ ልጅ የህወሃት ደጋፊ እንደሆነች ገምታለሁ ከጽሁፎቿ ኖወርም ትግራይ የሚለውን በብርቱ ስትከታተል አያታለሁ። እንደገናም በኢትዮጵያ ቤተክርስቲያን ቀሳውስት ተስፋ ቆርጫለሁ ትላለች እኛን ጨምሮ። ስለዚህ እንግዲህ የህወሓት ደጋፊ እንደሆነች ገምታለሁ እና ፈልጋለሁ ነው የምነግርሽ። ከዚህ በላይ ምን ያድርጉት? አንድ ቦታ ላይ ተሰብስበን ስላላገኙንና ኒውክሌር ስላልወረወሩብን እንጂ ይህን ህዝብ ማየት የማይፈልጉ ሰዎች አሉ ነው። ስማቸውን ወደፊት እናመጣዋለን። አሁን ላይ ያልነገርሽም ያልኩሽም ለዚህ ነው። በብዛት ደግሞ የግድ መንግስት ባለስልጣናትም ላይሆኑ ይችላሉ። አጋፋሪዎች አሉ። እኔ በትግራይ ላይ የተደረገው ጦርነት ነው ብሎ ከትግራይ ህዝብ ጋር ማገናኘት በጣም የተሳሳተ ነው። የትግራይ ህዝብ ሲሞት ህወሓት ሞተ ብሎ የሚደግሱት የሃይማኖት መሪዎች ባሉበት ሀገር አንቺ ተመልሰሽ የምትይው ነገር ትክክል አይመጣም። ትግራይ እንዴት ናት አሁን? ህዝቡ እንዴት ነው? Their exodus is propelled by an all-out war between the ruling party in the Tigray region, known as the TPLF, and Ethiopia's central government. Officially, hundreds have already been killed. Human rights activists fear the death toll is even greater. ቅዱስ ጦርነት ተብሎ የተደረጉት እንኳን በጣም ብዙ አደጋ አለ። በጣም ጥንቃቄ የተሞላበት ስራ ነው። በነገራችን ለመከላከያ ህዝብ ማጥፋት ይፈልጋሉ ነው የምነግርሽ። ከዚህ በላይ ምን ያድርጉት? አንድ ቦታ ላይ ተሰብስበን ስላላገኙንና ኒውክሌር ስላልወረወሩብን እንጂ ይህን ህዝብ ማየት የማይፈልጉ ሰዎች አሉ ነው። ስማቸውን ወደፊት እናመጣዋለን። አሁን ላይ ያልነገርሽም ያልኩሽም ለዚህ ነው። በብዛት ደግሞ የግድ መንግስት ባለስልጣናትም ላይሆኑ ይችላሉ። አጋፋሪዎች አሉ። Hearing is that there have been indiscriminate attacks from both sides. Activists say there have been reports of ethnically targeted killings. Those who managed to escape described scenes of carnage. People were killed with bullets, knives, swords. We ran into the desert and then into the mountains to hide. Today we came here and we only just made it. Prime Minister Abiy Ahmed ordered the military into Tigray to dissolve the TPLF. We want to send a message to the public in Mekelle to save themselves from any artillery attacks and free themselves from the junta. After that, there will be no mercy. After that, there will be no mercy. After that, there will be no mercy. Over the weekend, Ethiopia's military took control of the capital of Tigray, prompting the Prime Minister to declare victory, claiming not one civilian had been killed. But until today, communication and access to Tigray had been completely cut off. Even now, those claims are hard to verify. The only thing that's beyond dispute, this war is tearing families apart. Rahil has become a refugee. She says her mother was killed, and even now, she doesn't know where her siblings are. The loss is too much to bear. ነው የምነግርሽ። ከዚህ በላይ ምን ያድርጉት? አንድ ቦታ ላይ ተሰብስበን ስላላገኙንና ኒውክሌር ስላልወረወሩብን እንጂ ይህን ህዝብ ማየት የማይፈልጉ ሰዎች አሉ ነው። ስማቸውን ወደፊት እናመጣዋለን። አሁን ላይ ያልነገርሽም ያልኩሽም ለዚህ ነው። በብዛት ደግሞ የግድ መንግስት ባለስልጣናትም ላይሆኑ ይችላሉ። አጋፋሪዎች አሉ። የትግራይ ህዝብ ሲሞት ህወሓት ሞተ ብሎ የሚደግሱት የሃይማኖት መሪዎች ባሉበት ሀገር አንቺ ተመልሰሽ የምትይው ነገር ትክክል አይመጣም። ትግራይ እንዴት ናት አሁን? ህዝቡ እንዴት ነው? ድሮ ታስታውስ ከሆነ አንዳንድ የከተማ ለማኞች ነበሩ ወይም ነዳያን እና ቁስል ሲኖራቸው
ግራሶ የሚባል በዚህ ለብረታ ብረት የምንጠቀመው ነገር ይቀቡትና በጣም አስጠቃቂ ሆኖ መንገድ ላይ ይተኛል። አንዳንድ የዋሃን ሰዎች በጣም ከማዘናቸው የተነሳ ባካችሁ እናሳክማችሁ ሲሏቸው እሺ ብሩን ስጡን ነው። ለምን የሚያተርፉት ከቁስል ነው ሰዎች እና ከቁስል የሚያተርፉ ብዙ ሰዎች አሉ እዚህ ሀገር። አንዱ በነገራችን ላይ የኢትዮጵያን ጠላቶች የቆጫቸው ጦርነቱ ያለ ብዙ ኪሳራ መጠናቀቁ ነው። በጣም ብዙ ቢሞት፣ በጣም ብዙ ነገር ቢፈራረስ፣ በጣም ብዙ ነገር ቢጠፋ፣ በጣም ብዙ ኪሳራ ቢደርስ እልል ብለው የሚቀበሉ ሰዎች ነው። እሱ አለመሆኑ ሊያተርፉት የነበረው ነገር ቀነሶባቸው ማጥፋት ይፈልጋሉ ነው ምን ነገር ከዚህ በላይ ምን ያድርጉት? አንድ ቦታ ላይ ተሰብስበን ስላላገኙንና ኒውክሌር ስላልወረወሩብን እንጂ ይህን ህዝብ ማየት የማይፈልጉ ሰዎች አሉ ነው። ስማቸውን ወደፊት እናመጣዋለን። አሁን ላይ ያልነግርሽም ያልኩሽም ለዚህ ነው። በብዛት ደግሞ የግድ መንግስት ባለስልጣናትም ላይሆኑ ይችላል። አጋፋሪዎች አሉ። መቀሌ ክፍለ ከተማ ይደፈራል። ቅዱስ ጦርነት ተብሎ የተደረጉት እንኳን በጣም ብዙ አደጋ ደርሷል። በጣም ጥንቃቄ የተሞላበት ስራ ነው በነገራችን ለመከላከያ የሰራው። በአሁኑ ሰዓት እኮ ይሄ እኮ በአሁኑ ሰዓት በውጊያ ጊዜ ቢሆን ምንም ማናጀብል አይደለም፣ ኤክስፔክትድ ነው። በአሁኑ ሰዓት ግን በዚህ ላይ ሰላምና መረጋጋት ፖሊስ በተመለሰ ፌደራል ፖሊስ ባለበት ይህን ሁሉ የሰው ኃይል ባለበት ማታ ሪፖርት ተደረገ። በሁለተኛ ቀን ደግሞ ተደገመ። ቅዱስ ጦርነት ተብሎ የተደረጉት እንኳን በጣም ብዙ አደጋ ደርሷል። በጣም ጥንቃቄ የተሞላበት ስራ ነው በነገራችን ለመከላከያ የሰራው። What you are about to see and hear is incredibly disturbing, but is also incredibly important. This is testimony that these refugees risked their lives to tell. Take a look at this, Rosemary. The Sudan-Ethiopia border, the last leg in the journey to safety. In the first weeks of the conflict, thousands of refugees from Ethiopia's TIGRAY region crossed daily. Now the figures are dwindling day by day. Those that do make it here come bearing scars and testimony. This is Zarai Gabriel. He says he fled the city of Shararu near the Ethiopia-Eritrea border. He says the Eritrean soldiers beat them with machine guns, lay them on the ground and put weapons in their mouths. He says if you showed fear, they would kill you. But if you were brave, ቅዱስ ጦርነት ተብሎ የተደረጉት እንኳን በጣም ብዙ አደጋ ደርሷል። በጣም ጥንቃቄ የተሞላበት ስራ ነው በነገራችን ለመከላከያ የሰራው። you escaped with your life and the scars on your back. This young man is also from Shararu, and he described the same scene. But asked that we not share his name. Like many here, he's still afraid. It's very hard to know what is happening in Ethiopia's TIGRAY region because the government has enforced a communications blackout. A CNN team at the Sudan-Ethiopia border spent days gathering testimony from refugees who say they were targeted because of their TIGRAY ethnicity. They're taking dangerous risks to find safety. ህዝብ ማጥፋት ይፈልጋሉ ነው ምንነግርሽ። ከዚህ በላይ ምን ያድርጉት? አንድ ቦታ ላይ ተሰብስበን ስላላገኙንና ኒውክሌር ስላልወረወሩብን እንጂ ይህን ህዝብ ማየት የማይፈልጉ ሰዎች አሉ ነው። ስማቸውን ወደፊት እናመጣዋለን። አሁን ላይ ያልነግርሽም ያልኩሽም ለዚህ ነው። በብዛት ደግሞ የግድ መንግስት ባለስልጣናትም ላይሆኑ ይችላሉ። አጋፋሪዎች አሉ። Some even giving birth while they were fleeing. I gave birth in the desert under the strong sun. No one was around. I didn't have any clothing. Then some people saw me. They came towards me and gave the baby a bath in some random puddle. I've been in this refugee camp 14 days and haven't received anything. I have no clothes to wear. ግን ደግሞ ጫካ ውስጥ መውለድ በ21ኛው ክፍለ ዘመን ደግሞ በጣም ነው። ባህላዊ የወሊድ አገልግሎቱ ሁሉ አጥተህ ጫካ ውስጥ ሚስት በባሏ ወገብ ተይዛ መንታ ልጆች ወልዳ የምታርፍበት ሁኔታ መፈጠር የለበትም። ማጥፋት ይፈልጋሉ ነው ምንነግርሽ። ከዚህ በላይ ምን ያድርጉት? አንድ ቦታ ላይ ተሰብስበን ስላላገኙንና ኒውክሌር ስላልወረወሩብን እንጂ ይህን ህዝብ ማየት የማይፈልጉ ሰዎች አሉ ነው። ስማቸውን ወደፊት እናመጣዋለን። Fayuri arrived in Sudan with a newborn. She tells us only she and her mother-in-law made it to safety. ቅዱስ ጦርነት ተብሎ የተደረጉት እንኳን
በጣም ብዙ አደጋ በጣም ጥንቃቄ የተሞላበት ስራ ነው በነገራችን ለመከላከያ የሰራው። We can't independently verify their accounts, but they all tell a similar story. The Ethiopian army enters the town, they say, tells civilians they're safe. Ethiopian soldiers leave, and then other armed groups arrive. Huyit fled Humera, not too far from the Sudanese border. He says the Fano militia opened fire, and people started to flee. ቅዱስ ጦርነት ተብሎ የተደረጉት እንኳን በጣም ብዙ አደጋ በጣም ጥንቃቄ የተሞላበት ስራ ነው በነገራችን ለመከላከያ የሰራው። ህዝብ ማጥፋት ይፈልጋሉ ነው ምንድነው? ከዚህ በላይ ምን ያድርጉት? አንድ ቦታ ላይ ተሰብስበን ስላላገኙንና ኒውክሌር ስላልወረወሩብን እንጂ ይህን ህዝብ ማየት የማይፈልጉ ሰዎች አሉ ነው። ስማቸውን ወደፊት እናመጣዋለን። አሁን ላይ ያልነገርሽም ያልኩሽም ለዚህ ነው። በብዛት ደግሞ የግድ መንግስት ባለስልጣናትም ላይሆኑ ይችላል። አጋፋሪዎች አሉ። He was hit in the leg with a bullet and fell on the ground. His body mingled with that from other bodies that were piled on top of him, and the militiamen threw him in a stream, left him for dead. The Fano are an ethnic Amhara militia allied with Ethiopian forces. Huyit said he was saved by other Tigray refugees who found him and helped him flee to Sudan. Abrahale is 21. He also says he was left for dead by the Fano. He shows us the bandage wound where he says he was attacked with an axe. A spokeswoman for the Ethiopian Prime Minister denies these claims and told CNN these refugees' testimonies are a result of the fear of the other propaganda the Tigray leadership had fed its people over the past 3 decades. The spokeswoman denied the existence of the Fano Amhara militia, but simultaneously, confusingly, acknowledges the militia of the Amhara region were engaged to the extent of securing border towns between the two regions. Sudan is struggling economically post the ouster of former dictator Omar al-Bashir, and this influx of refugees has found little comfort on this side of the border, but at least it's somewhere safe. The Ethiopian government would not comment specifically on this testimony that Eritrean troops are on the ground in Ethiopia. The Eritrean government, we reached out to them many times, but ultimately were unsuccessful in seeking comment, Rosemary. What you're watching is a full-scale humanitarian crisis sweeping Ethiopia. While much of the world is gripped by a virus and vaccine, others are gripped by war and want. Over 40,000 people have fled the fighting and bloodshed in the northern Tigray region, many with nothing but the clothes on their back. If we were in our city, it would be very, very, very dangerously. So right now here, at least we are safe. When we try to escape, we didn't take any kind of luggage or baggage. We just only escaped. Walking for days to get to the TIGRAY River, where boats ferry them across to sanctuary in Sudan. Last week, they were normal families with normal homes. Today, they're refugees. We never expected to be refugee. We never expected. I can tell you for sure, 100%. And this is what now passes for home. A squalid, tented camp that offers little shelter or dignity. የትግራይ ህዝብ እንዴት እንዲያስብ እየተደረገ ነው የኔ ጥያቄ። የትግራይ ህዝብ ምንድነው እንዲያስብ እየተደረገ ያለው? ሪሊ ኢትዮጵያኒስት ነኝ የሚለው ካምፕ የትግራይ ህዝብ ኢትዮጵያዊነትን እንዲሰማው እያደረገ ነው ወይ ነው የኔ ጥያቄ። አይደለም ነው ነው አይደለም። እንደውም ይሄ ኢትዮጵያኒስት ነኝ ብሎ የሚያጨበረብረው ቡድን የመንጋስ ይሄ የሌቦች መንጋ አለ። እንዴት ነው ሂውማኒቴሪያን ኮሪደር በመከልከል ኢትዮጵያዊነትን መስበክ የምትችለው? እንዴት ነው አዲስ አበባ ያሉ የትግራይ ተወላጆችን ለብቻ ፎርም እንዲሞሉ እያስገደድክ ስለ ኢትዮጵያዊነት ተታወራለች? ከሲቪል የመንግስት ተቋማት የትግራይ ተወላጆችን እያባረርክ እንዴት ነው ስለ ኢትዮጵያዊነት መናገር የምትችለው? ማለት ኢትዮጵያዊነት እንደዚህ ሁሉ ይጸየፋል ብዬ ነው ማስበው። የትግራይ ተወላጆች የከፈቷቸው አካውንቶች የባንክ አካውንቶች ፍሪዝ እንዲያረጉ እያረክ ስለ ኢትዮጵያዊነት የምታወራው እንዴት ነው? የትግራይ ተወላጆች በመሆናቸው ምክንያት ለትምህርት እንዳይጓዙ ለሕክምና እንዳይጓዙ እያረክ የኩላሊት ህመም ኖሮበት እኮ ኤርፖርት ሄዶ ስሙ የትግራይ ተወላጅ እንደሆነ ስላመለከተ ብቻ በመቅረቱ የሞተ ሰው አቃለው ነው። ይሄንን እያረክ ከዛ ቀጥሎ ያ ህዝብ ኢትዮጵያዊ ነኝ ብሎ ያስባል ብሎ መጠበቅ ከዶሮ ወተት ይልቃል። لنجاسي
ንብረቱ ድማ ተቃፂሉ ግን ህይወታ ጠፊኣትኒ ንሓንኩሽቲ ኮይና